Anādānato buddhāya dadānato ca tissa paramo yo. Tissa upaparamo yo tissa paramottaparamo yo to. Dhamma tissa paramo yo puññāhamabhiññāke. Tissa cāreyo pacchimabhavo gabbhāvakkantiṃ. Yato hi abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ. Bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ. Dhammacakkappavatanaṃ neva lokuttaradhammito. Sabbapāṇi buddhaguṇe āvajjitvā. Vicaroya dvāraṃ pākārantarikaṃ. Tayamāraddhaṃ parittaṃ karontaṃ. Āyasmānantathero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapitvā. Aṭṭhacattasahassesu cakkavāḷesu devatā. Yaṃ janaṃ udāganantaṃ yañca vesāliyā pure. Rogāmanussadehikamsaṃvittaṃ dvividhaṃ bhayaṃ. Khippamantaradhāpessuṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbe va bhūtā samānā bhavantu, athopasago ca sattā bhāsitaṃ. Tasmā va bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya. Divā ca rattā ca haranti ye baliṃ, tasmā ho ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesaṃ vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāro etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye sappayusā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattamattaṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sitaṃ sāyaṃ, catubbhi vātebhi sampakameyya, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccañca viddhā passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye rattessāni vibhajayante, gambhīrapaññena sudesitāni, paññāya te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ca voca dosa na samādiyā, tayoca dhammacittapavattāhi, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, silabbato vā yadatha kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, so ca viddhāni pāpakataṃ, idamavoca paṇḍitaṃ, iti na soci na ca paṭihaṅkhā. Kiñca passa kammaṃ kataṃ pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, pāpassa dosa paricchāti, pāpassa diṭṭhapadassa vuttā, idamavoca paṇḍitaṃ, iti na soci na ca paṭihaṅkhā. Anupagamma yathābhūtaṃ vitakke, khīṇānāmāse paṭhamasmiṃ khīṇe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi. Nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idamavoca buddhasaraṇaṃ paṇḍitaṃ, iti na soci na ca paṭihaṅkhā. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idamavoca buddhasaraṇaṃ paṇḍitaṃ, iti na soci na ca paṭihaṅkhā. Khīṇaṃ purāṇaṃ nava natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo, idamavoca saṅghasaraṇaṃ paṇḍitaṃ, iti na soci na ca paṭihaṅkhā. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma sapaṭihaṅkhā. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma sapaṭihaṅkhā. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma sapaṭihaṅkhā. ဤညော့သော ရတနာသုတ် ဒုတိယအကားတော်။